Hop, ha, ko. Hop. Ha, ha, ha. Tolong. Tolong, Panglimo. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ambo Sutan Mudo basobok baliak kito di Marolin Production, supayo dunsanak tahibur, salamaik manyaksikan. Ambo Kalender, siap. Ambo Panglimo Kilek. Ambo Mak Leo. Ambo Seyur. Anak urang Koto Marapak, nan ka balai hari lah sanjo. Mamintak kami ka dunsanak, jan baralih di channel kami ko. Nan ka buo, mari ka buo. Nan ka buo ka balai tangah. Kok basuo, kito alah basuo. Jikok basuo, usahlah lengah. Lah, tuka bojo tangan mo. Padi lah rasuah. Ha. Nak poji lapang. Tanago rak muco nonola ka sana dia. Kok kulik tu lah kondur, kok mato lah kabur. Abon tu lain lah masuk kubur wak lagi. Ha. Oi, barasiah, Tek. 3 bulan, oh, 3 bulan. Bikin apo, Bos? Ha? Tak nampak dah matuang ni, ha? Ha? Ha, mano sih? Ha? Ayo, lai, lai. Tu betu ni. Ah, tu jan sampai tasok tu, wah. Dak. Potong lah bocor, dak juga tumbek deh. Tumbek jo luluak. Ya. Ah, tong, oi, bocor lo, tong. Ah. Oh, boleh dah. Tak bak kono pengonel. Tak nak menyegak-nyegak padi. Ah, bagitulah dak. Persatuan kito di nagori. Adolah kelompok-kelompok kito. Siapo, apo namo merek kelompok ko? Baringin Sakti. Ah, Beringin Sakti, eh. Ah, itulah sebagai, dia sebagai cukik kito di siko kini lah. Nan datuak ado lo. Nan babini, nan indak ado lo. Ah, nan indak babini ado lo siko kan. Oh, banyak. Umua lah talampau, nan patino ado umua. Ah, ado siko. Siapo urang ade? Dak buliah basabuik urang. Nakan, men. Dak buliah sabuik ni, Dik. Ah, dak buliah sabuik, tapi nakan, men lah, sabuik je. Ah, caliak lah. Urang mangko lah kami. Yo kan poi pek nan golok lah sudah dek urang. Tingga pek nan paneh kojo kito lai. Nan partamo, Mak Lelo. Ha, nan partamo. Ha. Kantu jorong lah diuni urang. Ha. Kantu wali lah diuni urang. Kantu camat lah diuni urang. Kantu bupati lah tingga nan paneh-paneh untuak kito lai. Ah, tu nan ragu tu kini lah. Bawa sian lah kotek mak. Ah. Jan nama lagi. Ka batopi kini. Eh, jan jalani, eh. Apo ko kojo tukang topi? Kojo tukang topi ni apo? Eta ko dak baniak maran magiah makan ajo lelo. Iko boli nasi ko dak, eh? Eh, panglimo kilek. Ah. Lah malam ni mah. Oh, lu ko tukang makan. Dak tolok wacana itu samo Radin di siko. Yo, yo. Ha. Bantuak ko malambuik barosian, Tek. Ha. Lah punyo sawah dak tibo-tibo. Aia dak tibo. Oi, jan mebo je leh ko, ha. Ha, lah tibo neh. Nak neh. Ha, tonti lah lu, jan mebo je. Rancak lah punyo sawah ni, Tek. Eh, jadilah. Ah, yo leh, kami teh masih. Macam dolon tiak tak gansang, jadiang deh. Ah, minum lah lu. Ah, jan manyindir-nyindir. Alah, tak lah, situ nyak sedang tapedo. Gawat lah. Lah sedang tak apo-apo lah, bakal. Eh, nyak lah galedor, nyak lah aia mah. Duduak nyak lu. Ah, talapiak je Panglimo Kilek. Gasip. Oi. Mano tau kini kah? Duduak lah lu. Oi. Dor. Ah. Siapo namo? Nyak namo. Yo. Ha? Iko namo Tek Yur kah? Iyo, tata Tek Yur. Yo kami, yo kami Tek Yur mah. Eh, bagogoran namo ni. Minum lah. Itu pas omo lagi, nak pi makan omo lagi, omo dah. Ande. Yo ka gancak deh. Bagogoran ni malem kodok coliak ni. Omo dah. Dak barapo kurang pado nan di cita. Eh, dak baroti ya. Ha, lampau dek payah. Elok-elok lah. Kito bakalompok, yo barasi padi, Tek, kalau 3 bulan dak lagi. Iko padi nan dianjur dek patanian ko, ko. Ah. Ah, ko padi, dak padi abel-abel ko. Ah. Ko padi. Tu lah sarancak, cuma dia banyak ampo patang ko. Oh, di tu dak barasi bantuak ko, ge. Ampo Joni namo. Kok ditanyo ka Panglimo Kilek, apo, Pak Haji? Panglimo Kilek. Oi, Panglimo Kilek. Lai ado nan ka dimakan dak lah? Koda rayo kayo ancak manyolam sinan mah, Tan. Ha, iyo, ha. Ah, malambuik buah tu lah. Oi, Galador. Oi. Apo ide? Malambuik buah tu lah, tolong. Nenek tunggu dulu. Ha. Ayo, mano-mano poji, poji. Pagi godang-godang batang buah. Godang-godang batang buah padi, palimo kilek mah. Bukan dianjuran pamarentah ko kan. Ha, padi kan pertanian mah. Oh, lazan, Bang. Kok ka maju anak-anak? Woi, Panglimo. Alam tu masih kalau tu sini kene. Woi, Jun. Woi. Hop. Ha. Hop. Ha. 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 Ade, sadang elok bana. Ha. Ayo, ha. Ha. Hop. Ayo, ayo, ka kaki. Ha. Turun kita. Hop. Ha. Hop. Ha. Oi, ka basilek. Dak ka malambuik doh. Indak, padi lah komeh dek dah. Dak barosi padi dek dah. Bak boleh lo. Ha, coli lah, ha. Ko mangko kan indak dek dah, ha. Ha. Dah, iko dak sudah ko lu dah. Oh, iyo. Tambah goluik, tambah malambuik. Iko yo dak olun lai, olun. Olun ko lai, dah. Olun lai je. Kita mampir-mampir dah, sudah lambuik wak dek. Itu lah itu lo lah dia. Angka-angka. Yo maambiak ko ajo deh, Jin. Oh, wilah malambuik. Dah. Cincin di celebri, Mbak, ni. Dah ado lai. Ado dah. Pemade ko lai lo aia lantai. Kalian dah bi gopuak nak dan kuik jaring kalian. Bawa sikit lah, Tek. Lah, bawa mana? Yen, mah. Iyo, 3 bulan awak lelo. Apo kan kau jatuh kat tompi tu? Tunggu itu lah, sini, ha. Ha? Adi je wana. Dak itu doh, lo. Ha. Kito dek mondan dek bali padi. Kok laki nan tiantan? Ha. Sasorang nak duo wani sorang apo? Bek sakik kapalo je. Eh, tu lo basiang teh tumbuah nimbang teh nado yo bek tu. Ha. Yo, wak foto dek ado siko tu di patinggang nah. Ah, lai, lai, yo, lai malah bapadoman, oh. Pantang ku masuak. Pantang bajapuik. Langsuang keler je lah. Langsuang keler? Iyo. Langsuang keler je. Langsuang keler je? Iyo. Langsuang keler. Ah, iyolah, jaleh lah. Jaleh lah deh. Jan tak dialeh urang. Iyo. Apalah lah dulu. Eh, kok kena idiak lah tinggi? Ha. Ha. Matuari lah mulai pantai tu pauik kito isi. Eh, nyo biko nan di. Kalau dek kami tu manuruik, iyo, Panglimo ni. Kompeng kau tu jan pauik ka pauik. Pauik sajo isi. Eh, ayai. Iyo. Pauik kau jo malewak wadi. Urang lah macam mangaji, tak kopang lagi. Alah, koji ado urang ka sanang gaya. La ilaha illallah. La ilaha, lupo. Ado koji tu ni. Bapo, Bang? Oi. Tembak biaso ya. Ha. Koji bau dia, Bang. Ayo, ha. Ayo, bau. Mulai rancak padi apo ni, ha? Padi petani ni. Koji padi, ha, Panglimo. Itulah mau menang pemerintah, wak. Ha. Dak bisu den dah. Ha. Yo, mak lomba itu, eh. Mak pindah kito ka lupak-lupak kan itu. Kito sudahnyo salupak ko lu. Jadi supayo kito aman. Apo ndak aman kalau lah sudah kito jadi ateh urang malambuik, ndak payah urang main lotong kan itu. Ha, itu jalan tu pasti. Jan pauik je panganu tonton. Pauik je. Woi, Dor, jan kamari poi ja. Ah, lelo. Jan kamari poi ja. Oi, jan kamari poi lah. Ayo. Kito solosen. Ingat solosen, weh. Ayo. Ha. Lah sudah sawah ko tu kok kambali, weh. Bapo Panglimo? Jan disabuik baliak, barangkuik sudah ko. Yo, barangkuik je. Ha. Eh, barangkuik bapo Panglimo lah samo jo mandaki bukik dah mah. Ha. Batamu dah lutuik jo laguak. Eh, ciek-ciek kali, iyo dah Panglimo. Ha. Bapo tahu? Liek nan bak apo? Bapo tahu lo gigi kau, man. Alah, tuo. Anu kena tuo dah. Masa sangkai di uwik ni kena tuo. Ha. Lelo dah bapo? Jerami ni besi masih. Yo, kojo tu kan tompi. Ha. Ha. Eh, Mak Lelo, bapo Mak Lelo, dek dak barosi ah. Wah. Eh. Indak barosi dah balabuik tu. Ah, ulun lah iya. Ayo, sorry, Mak Lelo. Ha. Ulun lah kami ambo. Kalau lah paneh-paneh ye, ye. Cubo pasian kau, eh. Ha, cubo lah dia manyabik. Eh. Kau mak nyabik kau. Oh, itu. Itu di dah Mak Lelo, kau ye bono Mak Lelo. Ha, tu apo yang ketuju? Eh. Nak balalu. Eh, iyolah. Kau pulang dia, wah. Ha. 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 Hop. Ha. Ai, jan lah laju masuak. Dah, hop. Ha. Ha. Kau. Hop. Ha. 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 Ai, kau yang nak mancing kelebuik, Mbak, dah. Jalan kelitak kan. Ha. Tolong! Tolong, Panglimo! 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 Aduh. Oyo, babayo. Mangkak-angkak ampak, antah kau ndak inyak dak? Kalau ka bawah nak mulai lu, yang di ateh ni, di ateh lu lah yang punyo deh. Eh, suko ati, eh, apo dah? Bawah ko, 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 mulai lu, mati ateh ni, bawah ko ni. Ke sawah lu ateh ni, arah. Muri katon ateh. Sigado-sigado. Muri katon lu, gang. Baju gang godang kadang. Siapo nan punyo kuik kato tadi? Ayo, kau lihat apo namo lelo kinyak lah. Toko nak setuak. Kok kami lah malambuik. Kawan nak. Kamu loncek, kamu loncek, kamu loncek, kamu loncek. Itulah kamu rokok, kami ko apo lah, Bapak? Kamu loncek, loncek. Kita lah Sulawesi, ke Jambi, dia malah logen wah. Itulah lelo punyo ni. Dia sayang lah. Dia sama lah. Atong lah ndak ditompon doh. Eh, tu apo? Indak ka bawah nyo ko iyo. Nyo tanyo lu. Den mului malalo. Ini lagi nyak. Eh, dak bagini ni. Mak dalam tong yang. Wah, dak ditumbok. Lelo dak ka mano mato jadi. Kantong buat kantong dak mege dah. Itu ulang cari. Hanyo biko malelo. Ha. Di ateh sawah, di bawah sawah, kan samo ni namo ni. Yo, samo, tapi dak sawah awak di ateh tadi. Eh, jan koreh lah malelo, payah nak lunak tadi, eh. Lah lain urang punyo. Tak masuk kamari dah dia. Ya, ha. Tong, tong buat pajo tong. Tong lambik, tong lambik. Antah kau lah dibagi, atau mancaia nak panglimo gilek. Dak kau bagi, dak kau bagi. Tumpok tu panglimo. Siapo lah nan ngaku? Ha. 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 Kencak, Pit. Tak bitu lah. Pit dulu kencak ni apo? Oh, inyo. Apo tu pandai ni? Apo ni? Itu padu-adu den jo Mak Umar den namo den. Kalau kan iyo, mul bawah kan. Ah, jadi, mul. Bawa dulu ke bawah. Ndak iko malelo yo. Ha? Dak tolok ni, sini ni, inyak lah lu. Ha. Kau iko caro malambuik ni. Bukan nak tangan ni. Kau sabik ka sabik je, nyabik lalu susun ni. Bak buah ni abih ni, ha? Ha? Ndek lu. Pokok je. Apon kuah. Atau apon tu, tuang. Apon. Ha. Biko. Bau. Tabaliak. Eh, biko. Ha. Kompengkin. Tu biko, ambo. Dak bitu mambawa ni dah, dia. Bako. Tabayak pun dia. Ha, gitu. Ha. Eh, eh. Ha, kita lagi ni. Nak kelek, buimpak dia. Ha. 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 Ha, tu lah nak majak dia malakal. Ha, tu. Ha. Ha, aku tu dah ada. Ha. Aku padi, ha. Ha, aku padi ko. Hop. Oh, ka basarang. Ah, tu apo? Ha! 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 Aduh! Eh, kurang. Selesai kau ni. Jan tahu lah kau lu. Kau tong lu. Dah. Mandaki malariang-lariang. Manurun ka pinang banyak. Bumi ancu langik tatadiang. Tagak dek gadih duo nak. Kok urang mandaki, kok urang manurun. Urang babini awak kawan awak ka babini, sorang awak nan nurun. Ai, ai. Alah. Lai iyo tuanku namo, tapi dak lo mandoaan mak capek di Lailatul Qadar namo. Wah. Hanyo dirinyo ni salamat, dirinyo dari inyak dak salamat. Tolonglah. Oi, elok sapi, Tek. Kau batunjang pendek, tunjang pendek jo. Maju. Ha, maju. Yo. Batu dak ado dah. Payah. Muri katon kecek batu dak ado. Itu namo batu ni. Tang kawin kecek. Lai. Tabak tombak atur. Ngopi jugo. Ini ayam jalak pintu kandang. Ngeceng-ngeceng. Mano kalau ado tadi lah, lah panyuruak lah. Ih, tak ado panyuruak lah, Mak Lo. Iko ha, mangojan di sudi ko. Dalam ujung-ujung ombak dan lagi dalam mulai apo, Mas? Ah. Uko tu lah tibo. Ini tak kancang deh. Ah. Dok mu kancang-kancang deh, luko tangan gua. Ah, yo ndak ka dangau gak ari ya. Dah lu dia. Dangau tu lu. Ganti lu je tek tadi. Ha. Sayo ka dangau tadi, Tek. Etek tadi nyuruah ni. Etek mantan ayu tadi. Oh, mantan ayu tadi. Yo. Yo, etek-etek. Tuo di nasib dia. Iyo, dek tuo dia tu etek. Ha. Ah, cubolah rabak, pasisia, cek. Kito apo deh, guys? Nah, ini nambah mak golok teh. Oh, betul. Sudah sawah ni dilambuik gua. Oh, betul. Tibo padi di rumah. Iyo. Nah, mano nan tak manawu, yo manawu sudah. Oh, iyo. Ah, itu bunyi cerito. Bapo, Kang? Tado lah. Iyo. Nah, kelompok-kelompok kito kan. Baiak di pangka pisang, baiak di pangka pinang. Ado di pangka botik, ado di rokok ko. Bapo yo ka barabot nak salayang tu, eh? Barabot nak salayang tu. Ah, iyo. Cok bobek pode mah. Yo. Ah, tahu lah, Ledor. Oh. Oh, anak urang di Bukik Tinggi, ka balai ari malah sanjo. Iyolah. Oh, malambuik kito ari kini, kajadian di Lubuak Tuk Tua Tuan ni. Iyo, masuak. Oh, raba-raba di laman tansi, di baliak toko urang tarusan. Oh, malambuik kito ari kini, kok ado dunsanak, datanglah ka siko sanak, ei. Oh, pilin bapilin tapi cawan, dijaik tantang tarajunyo. Oh, dunsanak kok ado nan di siko, cubo dangakan kami ari nangko sanak, kami bakalompok kini nangko sanak, ei. Kini manyabik kajadian iko, kalompok joban nan datang dari Baring Sakti atau Patopang Balai-balai. Kini co iko lah dek dunsanak, cubo dangakan elok-elok, cuma dek Panglimo Kilek dibawo kalompok ka siko, kajadian di daerah Lubuak Tuk Tua di. Aso-aso di dalam padi, mak diambiak di ateh pamatang, saputalah kaset ari kini, supayo ati induak-induak sado sanang di. Kini co iko nan dek anduang danga curito elok-elok, balai Silasa dirao-rao, ari sanjo baransua langang. Kalau tapikia ari nangko, karajo dalam paneh malambuik iyo jo tongkang madiai. Tukang lah sabik batanjuo, paluah mailia di kapalo, lah mancucu-cucu. Oh, di ujuang jari sanak ei, di ujuang jari sanak ei. Oco iko lah malang nasib kami, kini ko tapaso iko ka dijalani. Kalau lah indak masuak kalompok ko jo utang ka dibayia, mamai. Oh, tanam pitulo tapi banda, maraok ka dalam tabek. Oh, cuma dunsanak harus basaba, nan iko tatap kami lanjuikkan, iko kucikak urang Lintau sotingan bana. Di Lubuak Tuo-Tuo diai. Oh, di sawah maran Panglimo Kilek mancuek. Oh, kini ndak den aso rigo-rigo pipik sinanduang makan padi. Nan uni cubo dangakan ambo nan paruik kanyang. Tali mato lah kondu mani. Oh, mungkin ka tengah sawah ka mamalingkang leni. Oco iko lah nasib badan kami maniai. Jikok ado si jarum patah, usah disimpan di dalam peti, dibuang sajo ka pambatang. Jikok ado kato kami nan salah, usah disimpan di dalam hati, dibuang sajo ka bulakang. Jikok ado sumua di ladang, buliahlah kito manumpang mandi. Jikok lai umua kito samo panjang, bisuak kito bajumpa lai.